Petro estis taipanta antaŭ muro de komputiloj. Maldextre de li estis aliaj Petroj. Dextre de li estis pli da Petroj. Petroj el ĉiuj universoj estis alvenantaj pli kaj pli rapide. La malnova fabriko, kiu antaŭe enhavis nur Petron nulo, kaj grandan metalan portalon, pli kaj pli ŝveliĝis je Petroj. Kiam Petro 1, 2 kaj 3 alvenis, Petro nulo diris al ili ke ili elektis la malĝustan universon por vojaĝi, ke ĉi tiu estis rapide kolapsanta. Ĉar la pordegoj estis unudirektaj, ĉiuj Petroj komencis labori por igi la pordegojn restrukturitajn kaj funkcii. Petro 1211, kalva, kiu ĵus alvenis, miris pri ĉiuj siaj malsamaj paralelaj versioj, nun plenigantaj la konstruaĵon. Wow! Imagu kion ni povas fari kun ĉi teknologio. Bestoj kiuj estas formortintaj povas esti alportitaj el aliaj universoj. Dinosaŭroj, didoj, blankaj ursoj. Penante akiri iom da spaco por sia kabuto, morbe obeza Petro 3634 anhelis. Ne, idioto. Se la universo formortigis beston, do ĝi devas resti formortinta. Tion la naturo volis. Nigra Petro kun kaprobarbo aspektis naŭzita pro la dika Petro. Hej, grasulo, bonvolo. La naturo subtenas en ĉiuj universoj. Do, tiel longe kiel besto ekzistas en universo, naturo nepre ankoraŭ intencas ke ĝi ekzistu. Primato aspekta Petro staris kiel grimpisto sur la ventro de dika Petro, kaj rigardis ĉiujn aliajn Petrojn kunpremitajn. Liaj okuloj larĝiĝis, kaj per ia forta akcento murmuris: Nu, ŝajnas ke ĉiuj Petroj venas adisi tiu universon. Nigra Petro rigardis komputilan ekranon, kiam komenciĝis la retronombrado de 10, 9, 8, 7, 6, naturo, 5, ĝi neniam eraris. 3, 2, 1. Mi vekiĝas apud mia edzino, kiam mi neniam konis antaŭe, sur la lito en kiu mi ne dormis. Ŝi malfermas la okulojn, streĉiĝis kaj kisis min sur la vango, same kiel ŝi ne faris ĉiumatene. En la angulo de la ĉambro, blanka makulo tordiĝis kaj pulsis. Antaŭ ol mi povis sidiĝi por pli bona rigardo, mia nekonata filino eksplodis en la ĉambron, kriante: "Vekiĝu, paĝo! Estas tempo por iri al la parko." Ja estis semajnfino, kaj mi neniam vizitis la parkon al kiu ni iras ĉiusabate. Bone, bone, ni pretiĝu. Dum mi estis en la kuirejo, rigardante tra la fenestro, mi vidas la malklaraĵon flosi en la malantaŭa ĝardeno. Mi flankenpuŝis la kurtenon por pli bone vidi. Mia edzino brakumis min de malantaŭe kaj apogis sian kapon sur mian ŝultron. Ĉu vi fartas bone? Vi ŝajnas iom fora. Mi ne devus scii ke ŝi rimarkus. Jes, estas bone. Nur iomete laca. Io ne estis ĝusta. Ĉio ŝajnis konata, sed mi neniam antaŭe vidis ion el ĉi tio. Mi metis tion, kio ne estis mia, ene de tio, kio ne estis mia aŭto, kaj iris al parko por familia promentago. Ĉu tio estis aŭ ne mia familio? Mi ankoraŭ ne decidis. De tempo al tempo, la malklaraĵo revenis al mia vido. Iu pli mi koncentriĝis al ĝi, des pli ĝi kreskis, ĝis momento kie ĉirkaŭ ĝi la linioj de la realo malklariĝis, retiriĝante el la neniecon. Ial, mi estis altirita al ĝi, sed antaŭ ol la malpleno povis plene envolvi min, mia familio kaptis min je la manoj. Kiam mi rigardis malantaŭen, ili fariĝis nenio krom nefinita pentraĵo. Ili ploris kaj petegis min ke mi ne iru. Mortigus min lasi ilin malantaŭe. Ili estis io kiun mi ĉiam deziris, sed nenio kiun mi iam havis. Mi amis ilin pli ol vortoj povas diri, sed tio ne estis mia vivo.
Tiu estis eraro, accidento, mensogo. Mi viŝis larmon de la okuloj de la knabino, kiu ne estas mia filino, kaj diris: Tio ne estas ĝusta. Mi devas iri. Mi bedaŭras. Mi amas vin. Mi turnis min kaj iris en la blankan spacon. Dume, la randoj de mia korpo rompiĝis en malgrandajn fragmentojn kaj etendiĝis ĝis mi malaperis. Nun, mi havis neniun edzinon, neniun filinon kaj neniun fizikan korpon. Mi profunde inspiris per la pulmoj kiuj mi ne havis. Havu paciencon, sinjoro Tayloro. Mi provas eltrovi kio misfunkciis kaj fari la necesajn aljustigojn. Mi provis paroli, sed anstataŭe mi kreis turniĝantan paketon da zumantaj elektronoj. Bonvolu esti rapida. Mi volas esti kun ili denove kieleble plej baldaŭ. Certe, sinjoro Tayloro. Bone, estas farite. Espereble ĉifoje via subkonscio akceptos la simuladon. Nova alŝutado en 3, 2, 1. Mi vekiĝis apud mia edzino. Ŝi malfermis la okulojn, streĉiĝis kaj kisis min sur la vango, same kiel ŝi faris ĉiumatene.